Mi volas klarigi simbolon numero 6 fare de la dano Martinus. Li verkis grandan simbolverkon, li klarigis 100 simbolojn, kaj nun temas pri la sesa simbolo, la viva estulo. Ĉiuj vivaj estuloj estas samaj laŭ strukturo. Ĉiuj vivaj estuloj konsistas el kreita parto. Sed malantaŭ la kreaĵo ankaŭ estas krea kapablo kaj estas kreanto. Kaj tio same estas por galaksioj, sunsistemoj, organismoj, plantoj, molekuloj ktp. Kaj Martinus dividas la viva estulo en tri partoj: la kreanto, la krea povo kaj la kreaĵo, aŭ X1, X2, X3. Kaj tio estas la mondo de la energioj. Tio simbolas ĉiuj energioj, kiuj ekzistas, kiujn oni povas sperti. La mondo de la kreitaj aferoj konsistas de energioj kaj vibroj. Sed estas la krea kapablo kaj la kreanto, kiu kreas la movojn. Laŭ Martinus, la viva estulo povas uzi la ses bazajn energiojn. Temas pri kun ruĝa koloro la instinkta energio, oranĝa koloro la peza energio, la fizika energio, estas la senta energio, la inteligenta energio, la energio de intuicio kaj la energio de memoro. Kaj oni havas eternan kapablon por uzi ĉi tiujn energiojn. Oni ankaŭ povas nomi ilin korpojn. Ĉiu viva estulo havas ses korpojn. Kaj la estulo havas eternan talenton por uzi la instinktenergion, havas eternan talenton por uzi la pezenergion. Estas kerno, nukleo por la senta energio. La viva estulo povas uzi la inteligentan energion, verdan koloron, kaj ankaŭ povas uzi la energio de intuicio kaj la energio de memoro. Tio estas talentkernoj, sed ankaŭ estas kreitaj talentkernoj en ĉi tiu regiono. Estas tiel, ke trejnado faras la majstron. La baza ideo en la evoluteorio de Martinus estas, ke oni evoluas ĉiun fojon, kiam oni ion spertas. Spertado, vivtrovado, trejnado, praktikado kreas talentojn, kaj tiuj talentoj estas stokita en la eterna elemento, kaj do ili ne perdiĝas, kiam oni mortas. Kaj Martinus ja parolas pri tio, ke ni havas superkonscion, kiu estas eterna. La kreanto kaj la krea kapablo estas eternaj. Sed la kreaĵo ĉiam ŝanĝas. La tuta universo estas rekreaĵo. Oni ĉiam ŝanĝas la energiojn en diversaj formoj, sed la sumo de la energio estas samaj. Kaj ĉi tie estas simbolo de terhomo. La terhomo havas fizikan korpon kaj kredas je la fizika korpo, sed malantaŭ la fizika korpo estas la superfizikaj energioj. Temas pri la kruco, simbolas la perfektan kreokapablon, kaj tio ankaŭ estas X1. Martinus parolas pri tiu eterna elemento, la mio, aspektas kiel estas nenio, sed fakte estas ĉio, sed oni ne kapablas ĉion sperti en la sama momento. Ĉio, kio ekzistas, oni devas dividi. Se oni havas ĉiujn pozitivajn kaj negativajn ciferojn kaj oni metas ilin kune, estas nulo. Se oni prenas ĉiujn pozitivajn elektrajn ŝarĝojn en la universo kaj ĉiujn negativajn ŝarĝojn en la universo kaj metas ilin kune, do estas nulo ŝarĝo. Do kiam oni kunmetas ĉiujn kontrastojn, ili nuligas unu la alian. Sed se oni simbole diras, tio estas blanka koloro. La blanka lumo estas sen koloroj, sed se oni metas la lumon tra prismo, oni vidas, ke en blanka lumo estas sep diversaj koloroj. Kaj do tiu kreopovo fakte estas kiel prismo, tiu eterna elemento, La memo, la mio, nia kerno povas esti dividita en tiuj ses bazaj energioj. Kaj do Martinus havas tuta novan evoluteorion, ĉar laŭ la darvinista evoluteorio ni nur vivas unu fojon, kaj ĝi estas iom pli aŭ malpli hazarda, sed laŭ Martinus neniu sperto estas perdita sub la angulo, vidpunkto de la vivo. Estas tiel, ke kiam ni mortas, ĉiuj talentoj kaj kapabloj estas stokita en la eterna elemento, kaj tio ja donas tre optimisma vivkoncepto, ĉar neniu spertado estas perdita, ankaŭ se ni havis multe da dolorojn kaj suferojn, tiuj estas ja tre valoraj spertoj. Ili faras la homojn humanaj kaj amaj, kaj pro tio estas tre pozitiva evoluteorio, ĉar ĉiuj talentoj, kapabloj estas stokita en la eterna elemento.